Вӗренӳ ҫурчӗсенчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне паян республикӑри террора хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Унта ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илнӗ чухне хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлармалли пирки каларӗҫ. Ялсемпе хуласене илемлетмелле, фейерверк ямалли лапамсене палӑртмалла, анчах та ҫын нумай пухӑнакан уявсем йӗркелемелле мар. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ халӑх пухӑнакан уявсем йӗркелемелле марри ҫинчен кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен штаб ларӑвӗнчех каланӑччӗ. Районсемпе хуласенче ҫакна шута илнипе илменнине тишкермелле. Пысӑк уявсем пулмалла мар, ҫапла палӑртрӗҫ пухӑннисем. Паллах, ҫак утӑма ахальтен тумаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлни чарусем кӗрттерет. Апла пулин те йӗркелӗх хуралҫисем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Уяв вӑхӑтӗнче инкек ан пултӑр тесе Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче те, раштавра та сыхӑ тӑрӗҫ. Ларура вӗрентӳ учрежденийӗсенчи сыхлӑх ыйтӑвне те хускатрӗҫ. 2021-23-мӗш ҫулсенче ҫак тӗллевпе республика хыснинчен миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хуралҫӑсемпе час-час вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ пин ытла тренировка пулнӑ. Ҫак укҫана уйрӑм хурал пӗрлешӗвӗсене уйӑраҫҫӗ. Вӗсем ӗҫ укҫи илеҫҫӗ. Апла пулсан хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла. Пирӗн вара вӗрентӳ вӑхӑтӗнче хӑрушлӑх пирки систерекен пускӑч вырӑнне шлагбаум кнопкине пусни те пулнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ҫапла каласа яваплисене вӗрентӳсене тишкерсе пӗтӗмлетӳ тумаллине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи лару ыттисенчен саламсемпе уйрӑлса тӑчӗ. Хальхинче лайӑх ӗҫлекенсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗпе сехечӗллӗ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.